Þetta pallbíll sem kemur manni verulega á óvart. Hér á ferðinni hefðbundinn, fullvaxinn vinnubíll sem gengur fyrir rafmagni. Og það kannski einmitt það sem gerir hann svona áhugaverðan. Hann byggir á klassískum pallbílagrunni með tvöfaldri A-arma fjöðrun að framan og heilli hásingu með blaðfjöðrum að aftan, sem þýðir að undirvagnin hannaður fyrir álag, ekki bara þægindi. Undir gólfinu 88 kW rafhlaða frá CAT Edge, byggðu upp með lithium iron phosphate tækni, sem þekkt fyrir stöðuleika og endingu. Kerfið vinnur á 328 voltaspennu og fellur því í 400 voltaflokkin, sem mikilvægt að hafa í huga þegar kemur á hleðslu. Þetta ekki 800 volta háhraðakerfi eins og í dýrustu rafbílunum, heldur traust og reyndlaust sem leggur áherslu á áreiðanleika. Aflarásinn samanstendur af tveimur rafmótorum, einum á hvorum öxli sem skila vel virkandi fjórhjóladrifi. Heildaraflið 300 hestöfl og togið rúmlega 500 newtonmetrar sem dugar vel í bíla þessari stærð. Hröðun upp í 100 km á klukkustund tekur 8,5 sekúndur, sem segir kannski ekki alla söguna, en í raunverulegum akstri virkar bíllinn mun sprækari, einfallega vegna þess að rafmótorarnir skila aflinu strax. Svo manni nú frá í gamla daga að Honda Civic Sport var 8,4 sekúndur frá 0 til 100 km á klukkustund og menn héldu varða vatni yfir slíkri hröðun með 1500 rúmsentimetra vér. Það sem kemur mest á óvart þó hversu þægilegur hann í akstri. Þráttur að vera stór og vera hugsaður sem minnuþjarkur hann þéttur og tiltölulega lipur í akstri með góða fjöðrun sem gleypir ójöfnur betur en margir myndu búast við af pallbíl með blaðfjöðrun. Aksturinn yfirvegaður, mjúkur og hljóðlátur og krafturinn alltaf til staðar þegar þarf. Það mjög auðvelt að venjast honum í daglegri keyrslu, hvort sem í bænum eða utan hans. Drægnin gefin upp, 330 km samkvæmt WAF-LIP staðli, en einnig til aðrar mælingar. 400 km samkvæmt CLTC og 371 km samkvæmt eldri NEDC viðmiðum. Í íslenskum aðstæðum raunhæft að miða við 260 til 300 km í blandaðri notkun, sem eðlilegt miðað við stærð, þyngd og fjórhjóladrif. Þetta ekki bíll sem hannaður til að slá drægnimet, heldur til að skila stöðugri og fyrirsjáanlegri notkun. Hleðslan í takt við þetta. Bíllinn notar CCS2 tengi og tekur hraðhleðsla frá 15 upp í 80% 45 mínútur. Ef miðað við 10 til 80% tíminn svipaður, rétt innan með klukkutíma. Heimahleðsla frá 15 upp í 100% tekur 8,5 klukkustundir, sem passar vel fyrir næturhleðslu. Þetta ekki met í hleðsluhraða, en þetta einfallega það sem á búast við af 400 volta vinnubíl og í raun fullkomlega nægilegt í daglegri notkun. Stærðin undirstrikar að hér ekki verið að gera málamiðlanir. Bíllinn rúmir 5,3 metrar á lengd með 3,1 metra hjólhaf og burðargetan 910 kíló á meðan dráttargetan nær 2 tonnum. Pallurinn húðaður með polyúretanefni og vel útbúinn sem sýnir að hann hugsaður til notkunar en ekki bara útlits. Þetta einfallega vinnubíll sem getur sinnt sínu hlutverki. Ef grannt skoðað vinnubrögð við framleiðslu og samsetningu í góðum málum hvarvetna. Jack pallbíllinn vel búinn öryggiskerfum, svo sem hliðaloftbúðum, gardínuloftbúðum, blindsvæðavörn, viðvörun fyrir umferða aftan, hurðaopnunarviðvörun og stöðuleikakerfi. Þægindin líka eftirtektarverð. Heimkomulýsing, lykilöst aðgengi, 360 gráður myndavélakerfi, sjálfvirk beygjuljós, rafstýrðir hliðaspeglar, aðfellanlegir hliðaspeglar og hiti í þeim, þokuljós, regnskynjari og síðast en ekki síst, varmadæla sem sparar orku. Innréttingin kemur svo skemmtilega á óvart. Hún snyrtileg og vönduð með pleður áherslum og útliti sem fer meira í átt af fólksbíl en vinnubíl. Sætin rafstillanleg, plássið gott, sérstaklega í aftursætum, og aðgengi þægilegt. Milli framsæta stórt geymsluhólf og jafnvel kæling í geymslubóksi sem rétt í sjálfgefið í þessum flokki.
Þráðlaus hleðsla til staðar og snjallsímatenging einnig, þó Apple CarPlay sé bundið við kapal á meðan Android Auto er þráðlaust. Í akstri og daglegri notkun heildarupplifunin því mjög jákvæð. Bíllinn traustur, virðist velbyggður og þægilegur, með fjöðrun sem vinnur vel og innréttingu sem langt yfir því sem að margir búast við í pallbíl. Hann einfaldlega þéttur, lipur og með nægan kraft, eins og best verður lýst, og gefur tilfinningu fyrir gæðum. En ekkert gallalaust með öllu. Beygjuradíusinn 6,6 metrar, sem töluvert og gerir bílinn klunnalegri í þröngum aðstæðan. Þetta ekki óvenjulegt í þessum flokki, en það eitthvað sem ökumaður finnur fyrir, sérstaklega í borgarakstri og bílastæðum. Smáatriði eins og að Apple CarPlay sé ekki þráðlaust og að sólúan sé ekki fullkomlega útfærð, minna líka á að hér ekki verið að keppa í lúxusflokki, þó hann nálgist hann á köflum. Þegar allt lagt saman, stendur þó eitt upp úr. Þetta mjög vel heppnaður rafmagnspatsbíl. Hann sameinar það sem skiptir máli, burðargetu, dráttargetu, fjórhjóladrif og traustan undirvagn við þægindi, búnað og aksturs eiginleika sem gera hann að raunhæfum valkosti í daglegu lífi. Drægnin og hleðslan í takti tæknina sem hann notar og verðið gerir hann sérstaklega áhugaverðan í samanburði við keppinuta. Jack T9 því ekki bara nýr valkostur, hann bara alveg að hitta í mark.